Ingdeng kep kacharlibom ariso amethang amat apran charmudet. Non MAC kilik along ingsamjin pen kapachun pon thekji aphan pura KKCA kurusar atum pen Diphu along bongkrok arnam kipipon. Amreng constituency APHLC candidate Dhoneswar Rongphar aphan kangthum karnipon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik ingsamjin pen kapachun ponji aphan KSA amaiphu Samson Teron ahin pen kapachinipon. ASDC rat chari asong atum ta dode sangsi pin pen along along mei kapadodam. Rongsangti Bepari Teron arong along rongthom arong arat atum chingrumsi pherangke amei kapadopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. PWD Building Division along kachongdatdun abangphu Pawan Ghatuwar asopo Uday Ghatuwar, Diphu Govt Boys Higher Secondary School along matric asatlang ketokduntang ariso amethang amat apran charmudet. Laso aputhak Diphu Police atum birta alongsi kethitang arpum Diphu Medical College Hospital along anvansi postmortem asai klemponlo. Pawan Ghatuwar pen pherangke athengno kapachinipon atengke, ariso pen majok penta kachebohong lapen kachechok ta ave, lapen kangri kangkrang ahormu ta rimri, lapen kopi kesung kedotong lapuson apran kecharmudetlo ne thangta chinidunde pusi pachinipon. আৰু মোৰ ল'ৰাটোৰ নাম হ'ল উদয় ঘাটোৱাৰ। আৰু মই PW department, এই বিল্ডিং ডিভিজনৰ কাম কৰোঁ, সৰু মৰু। আৰু মানে তাতেই মানে কোৱাৰ্টাৰ চিফ্ট হৈ আছিলোঁ। আৰু তাৰপিছত আৰু মোৰ শাহুৰটো ঢুকালে, তেতিয়া আমি কাজ কৰিবৰ কাৰণে তাত গুচি গৈছিলোঁ। সকামত গৈছিলে? তাতে মানে আৰু ছোৱালীটোকতো থৈছোঁ, এক্সাম আছিলে। এক্সামৰ কাৰণে ছোৱালীটো আৰু ডাঙৰ ল'ৰাটোৰ কাৰণে ইয়াত থৈ গৈছিলোঁ। তাৰপিছত মানে ভালেই আছিলে, কালিও ফোন কৰিছোঁ, ভালেই আছে। আৰু আজি মানে ছোৱালীটো কলেজ গুচি গ'ল। ল'ৰাটো কি বিষয়ত এনে কৰিলে সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ মানে। আচ্ছা, এনেকুৱা আপোনালোকে মানে পকেটত কিবা চুইচাইড নোট এনেকুৱা কিবা পাইছে নেকি? নাই। নাই পোৱা ন? সি একো নাখায়। একো নাখায়। আৰু বা কাজিয়া কিবা কিবি এনেকুৱা? নাই, নাই। লগতে আপোনাৰ লগৰ লগত কোনোবা কাজিয়া এনেকুৱা আপোনালোকে আগতে দেখিছে নেকি? নাই। ঘৰৰ ওচৰত যদি কোনোবা যদি এনেকে কাজিয়া লাগে, সি ওচৰত এনেকে গুচি আহিব, কিন্তু তাৰ ওচৰত কোনো কাজিয়া কৰিব হঠাতে মানে এই ঘটনা মানে একো নকয়। এনে ঘটিল মানে। যিজন ঢুকালে, তেওঁৰ বয়সটো কিমান হৈছে? 18। 18। নামটো কি আছিলে তেখেতৰ? উদয় ঘাটোৱাৰ। উদয় ঘাটোৱাৰ। সি বৰ্তমান মানে কি ডিফুতে আছিলে? অ, মেট্ৰিক এক্সাম দিছিলেহে। অ, এক্সাম। ৰিজাল্ট মানে পোৱা নাই আৰু। ৰিজাল্ট পোৱা নাই। অ, পঢ়াটো ইয়াতে পঢ়িছে নে? ইয়াতে Govt Boys High School। Govt Boys High Schoolত। মই ইয়াতে পঢ়া। Karbi Anglong Autonomous Council along mesen lapen ingsamjin pen kapachun ponji aphan pura Karbi Kurusar Chingrum Amei akuru atum pen Diphu Hemkonglong kapasang along bongkrok akumlin along bongkrok arnam kipipon. Lapen laso bongkrok arnam kipipon mesen pusi KKCA amaiphu Dhonsing Teron pen pachinipon. Aphan chorolo. Ahok lo nelitum abangke non la Karbi Anglong Council election nangkele apor tame laso chebohong chihuri lahai hui dokokji mate office kachiphri lahai hui komatne abangke gari apam kelo lahai hui keklem, lasi lahai so abangke me-o-e athema laso si kadokave Karbi Anglong kedo arat atum aphan mathasi itum Kurusar Amei ahin pen Arnam aphan Hemphu Mukrang Perasinja pen chenglok, Arnam pharo, dabi dabok Arnam aphan sitame itum ahirjume hanglo. Keklem kedam kadokave lapu ining samjin pen kacherapdun thekji aphan pusi kadokave Karbi akhei pen chenglok, bang akhei an sitame aphan sitame nelitum kethan kimum lapusonsi labangso amei, labangso apini bang nelitum Anglong Arnam kipupon lapulo. Lasi labangso Karbi Anglong Karbi akhei atum, itum hamphang pen Arnam chardomdun thekthe, Lapuson amatsi nelitum la kurusar amei sengsi neli meiphu, neli men Dhonsing Teron, Pongsibut, Omasi Teron, Pongsibut, achethang lasi nelitum chingvaisi kadokave BDSR atum pen chenglok, Kiri asar atum pen kadokave chingvaisi nelitum la Karbi Anglong monsam mondem kepadoji aphan kadokave aphan ta lasi choningrilo. Ining kithi pen, ining kechiso pen ke election pathu nangne. Lake lasi kurusar atum aphan ta lasi sophasi kurusar atum abang patam pamelo. Kehai anatthu kopuma labang nangning kurusar atum kamatha aling pen patam pon tame, labang ilitum chepadha un-e, lasi bang kurusar atum aning arlo dolo, komatsi kehaiji, lake kadokave ta chini thurlo, hala kehaiji kepuji atum tame khei kachinghon, lapen ate jutang kachinghon, longri kachinghon, labangso Karbi atum apun achak kedo atum, latum abang le ladak council nang rule pen, nanghon, nanghahon pen itum akhei aphan kemesenji, mate longri longpar adui ahoi kemesenji aphan pusi itum arnam arni along ta, laso abang chohang ponsi kurusar, pini Karbi kurpho kurusar bangpho aphan an hangsi nelitum program abang thik pon. Isi hirjume abangke kurusar atum aphan ako arju thulo, labangso situation kemesenji aphan, lapen ate non kerule bom atum sitame kerule longji pu abangke nelitum abangke pudun thekthedetlo, sita aning arlo pen arnam patam pon sitame la pini horbong arnam kipu abangke kadokave mesen pusi kurusar atum nangthan pon. Lasi ning arong parlo, lasi kadokave media atum nangchetongdun ta nelitum kurusar chorolo. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Bithung Rengthama constituency along APHLC pen BJP atum angbong suluk sodak atomon kejap along Doctor Tuliram Ronghang lapen Bikram Hanse atum amethang a-workers atum aphan kachethan kachepare akenangsotlo pusi Karbi Lo Charli Asong amaiphu Samson Teron pen pherangke athengno than pachini pon. Kilikji aphan kachesik kachedang abang candidate sitame along along tina constituency along sitame lapuson preparation dobomlo. Lapen kejokji atum sitame preparation dobomlo. Suangbong pen nelitum media pen thekdun longbom je jasemet pet Bithung area constituency along non ke abarim CEM Tuliram Ronghang akehai kedobom laso constituency along abangke party workers jan angbong laso kachetengkheng abang nelitum arnivang ta lapuson thekdun longbom. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen kipu kangtung ke lahelo. Election abangke mate kilik abangke ingsamjin pensi pichun long nangji. Ladak abangke komane a party a favor kedun aphan le nelitum laso media ke amei along nelitum athengno along lam kejaidun kangtung lapu kali. Nelitum ahin pen kipu kangtung ke lahelo, Karbi Anglong along abangke ingsamjin pen laso kilik kepedo longji aphan abangke anuttin abangphu sitame responsible thepiklo. Lasi hala a candidate atum sitame la mena mena a workers atum, grassroots a workers atum laso kapachetengkheng, kapachechokji, laso ame kekai abang alanglitum pen sitame ington, pachington nangji. Kali pulo tangte ladak abangke laso hala 1985-86 alom ason atomon nangkejapji aphan asonsi nelitum thekdun longbom. Lasi nelitum pen kipu kangtung ke lahelo, State Election Commissioner aphan sitame nelitum pen pachini, media pen pachini kangtung ke lahelo. Alanglitum sitame ala constituency tin sitame laso monsam mate laso ingsamjin pen kilik kepedo longji aphan alangtum sitame duty cheklem pon nangpo. Laso along Karbi Anglong law and order atum sitame nanglitum sitame laso arsikrung pen nanglitum sitame la patrolling system abang dam pen kapachechok kapachebohong longledetji aphan ke alanglitum ta langdunpo pusi nelitum ahin pen choningri padikrimlo. Lasi kejutsi kipu kangtung ke lahelo, jasemet pet Bithung a constituency abang ke lake pini ningkan nerkep soselo setame ladak ke CEM kechovoi kedovoi a constituency lo. Laso constituency along pen jongsi ilitum kachechok kachebohong kachetengkheng la workers angbong ja ajat a party le punon laso system jongsi keklem pulote kaprek a constituency atum aphan itum lake isi example kipi ason pusi nelitum mathalo. Lasi labang ke prapjin pen laso aputhak apot akehai Tuliram Ronghang lapen dak ke candidate banghini vet Bikram Hanse alanglitum sitame la pupu alanglitum a workers angbong kapachechok kapachehuri kapachetengkheng laso system abang pavedetji aphansi nelitum ahin pen pachinilo. Jirikindeng pen kahelo kilometer nerkep Rongnihang arong along Amreng constituency pen APHLC a candidate Dhaneswar Rongphar aphan kangthum karni pon. Lapen laso arong along APHLC kangdang amei ta paman pon. Laso kangdang amei along Jirikindeng APHLC klembangphu bangphi lapen ke-ongdung rong arat atum chetongdun. Ningkan ingkoi sose KAAC pen kelang kapangkrevi ajok Amreng constituency arlo kedo angbong penke Rongnihang arong henlo kapaphinei pule pudet tame. Dhoneswar Rongphar Rongnihang along mei kepadodam bom ahut tovar keheno parpik ajok penang an akesung pen chetongpon nanglo. Tovar along amatsi langbung langplet plengset anpinlo. Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Dhoneswar Rongphar pen kaningje ponthu ke alangli jongsi KAAC kilik along haipondet pulote aphrangsi Rongnihang arat aphan ke tovar helo kaselam pichengji pusi lamchak chipi tekanglo. Aphrangsi neli keklem ponji abangke neli pulote ke la APHLC pen kemang abang kepachun ponji aphansi kechengsi abangke klem ponpo, hala abangke kengsang atum aphan voter list pen amen kangthan lapen ke Hemprek apharman kachesong mate Hemprek kehang lalo. Lapen ke development amen chethan damlo pulo tangte Amreng ma Amreng along abangke kelele si ke-ong lang. Lasi development pu angbong tame kechengsi keklem nangji abangke neli pini pen nangchini ladak Rongnihang vang pen. Lasi kechengsi keklem nangji abangke lake tovar. Tovar. Tovar kememe pen la-an si kesung ladak Rongnihang arat atum. Pen Rongnihang arat kalilo, non chethan damlo pen Mukhim anta lo sungpik lang. Mukhim chot kali ha Sarucha. Sarucha bethe bethe tovar kelele si ke-ong lang. Setame a council ata abangke kopilo ningkan throksi kep ra abat lo. Setame pini arni anta tovar mesen avelang. Setame la-an aningkan angbong setame rat aphan kepalu abangke kopilo, vote chohang dam abangke kopi amen penlo, tovar alam pensi vote chohang bomlo lapen jok ta jok bomlo. Setame pini arni anta tovar mesen nanglele lang. Lasi ning kebi ave pu athe abangke Amreng arat tame, Amreng along kedo a-Karbi, achomang akhei, a-Dimasa akhei setame methang alongri thirklong nangji pu abangke aning hangpik lapen methang akhei, methang alongri along rengdok rengni dolong nangji pu halaso abang. To pini nelitum Amreng constituency arlo Rongnihang pu arong along nelitum APHLC ahin pen nangkahumri mate mei nangkedo kevang ahut tovar ebeng Rongnihang pen Thaskai adak. La-an si tovar kaheno lo, ladak la langbung tame plengset lapen la-an lo, ladak ok pusitame, ok pusitame dak doset jo, lang lang ik tha jo. Jo, la. Ok anta doset. Jo. Ok doset jo. Lasi lalo kikhitang MAC Alice Engtipi pen chenglok, lapen Rina Terangpi pen chenglok, ahok development klempik tema. La-an si development keklem lo, tovar suding tame alanglitum alangteng cheselam krai an jo. La-an si tovar pa kepamelo latum. Lapen la-an si development kepamelo, la langteng ta jo. La ok tame lo jokplot an lo. Alanglitum rong arat atum ok cholo jokplot an lo. Alanglitum pensi ok tame pilo lapen langteng tame tovar suding tame pilo jo. La-an si Rongnihang arat aphan kanghon lo. Lapen Rongnihang arat atum ta alangli Dhoneswar Rongphar aphansi ning chethepiklo. Lapen kevangjilang KAAC kilik along ke alangli alongsi cherap chetodunpo pusi ningje ponthu. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. Rongphar asangho along kacherapdun ning kehang mate APHLC along kacherapdun ning kehang abang lahelo. Ilitum kedamtang ko-an pen ta Congress along ta dunlo, lapen ke BJP along ta dunlo, sitame ilitum aphan thangnat ta tovar pen danglok, ilitum aphan thang avarsai ave, ration card ta ilitum aphan ipipe, non kedamtang punang pulote ilitum Thaskai, Rongnihang lapen Mukhim a-PS along ke adang thepi rong ko-an along sitame ilitum ke chethan damlote thangnat ta ave, ration card ta ave, tovar ta ave, me lang ta ave, lasi current ta ari hing nanghing, ari nanghing chona ami nangpipe, la tovar ta kilometer nerkep ra ebeng nangkepass tangdu, lata ilitum aphan nangpipe, bang Ukropanthi atum nangthokai det amat, nangdakai dundet amat itum keklem haihe pu pachirui pha, lahai ning keso pen, lasi khei reng nangji apot amat ilitum Thaskai Rongnihang pen ta alangli non Rongphar asangho aphan cherap unang, mate APHLC aphan le ning chethedun nang, athe latum klardak pensi net along sitame ilitum theklong, pirthe along ilitum aphan nangthandak, kopima kaheno lake var nangji, varnoi, nangpevar chot, la keme ahormu vannoi, lake chirim vet tu pu ta ipachirim vet, la-an adang nangberi nangbethung along la-an chepangcho tu pu ta ilitum aphan ethanvak apotsi neli ning karong pen ning kangsamsi kacherapdun, la-an chot. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipimukh polling station along rong thom arong arat atum arsikjit pen ASDC amei kangni pon. Bangso along Mongol Teron kachari pon amei along aluhi aman pen ASDC a-candidate Kalam Sing Bey, The-ang Rongpi, Lipson Kro, Hemari Rongpi, Central Committee members Horen Terang, Central Committee members Suresh Hanse lapen GB Rongthom arong arat atum chetongdun pen mei ardi pidun. Borjan Hidipi ahavar arat atum ke non kevangji MAC kilik along ke ASDC a-candidate Kalam Sing Bey aphansi ke-ongdung a-vote jokdun pen pahai ponpo pusi havar arat kachetong atum ningje pon. Kalam Sing Bey pen kaningje pon ateng ke kilik jongsi haidet pulote Borjan arat akesung jasemet tovar kave, mesen kejun alang kave, lapen Karbi Anglong alongle kachojor kanghu atum aphan ingsai ponji. Lapen non sorkar atum ke riso ejang atum aphan voreng anghoi sitame lakh lakh pensi kachojor. Lasi neli jongsi haidet pulote akejoi ke pensi voreng anghoi pek ponji pusi rat angno lamchak chipi pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. ASDC aphansi nang support po. Athema dak non anta last 22 years Congress lapen BJP kehahon anta tovar non anta meme, lang kejun an aphan ta kesiksak dopiklo. Lasi theklong daklo non ASDC kechari ahutsi ring well isi hini anta pichot lapen dak la tovar non anta tovar ke non ta kevang chiturok arve yang kepin ahut ta. Jo lason. Lasi corruption against aphuthak si mane neli arjunlo, arjapdunlo, lapen Congress lapen BJP atum ke dak ke hahon nelo, Congress aphan ke kroikrelo, BJP atum aphan kroikre. Athe BJP aphan kroikre ke dak ke bang local ke, local candidate si nangji, dak amonit si nangji pusi pulo, lasi dak neli si dak hai ponpo. Lapen ke-ongdung a-vote hai ponpo. Ladak pen ta dak penang mane around 700-800 a-vote do, laso a-vote pen ke ke-ongdung a-vote ke neliphan nangpipo, lapen rong asar atum anta neliphansi nang support laplo. Lasi lahenlo, lapen theklonglo Borjan angkang anta nohok sitame damoi, lake mane langtum tovar ta ave, mit, lang ta ave, lasonsi theklong. Lamang pini BJP atum ke longle kechojor pen abhere thang avelo, lamang dak malo Augustine Kramsa longle jor. Nangji noi long Augustine Kramsa longle jor 300 house Naga aphan pakim within 1 month pensi hem kekim patangdet planning kori. 300 house pakimlo, non an soselo tho nang bathu bomlo. Lasi dak kechojor longle jor Augustine Kramsa malo pulote BJP lo, BJP malo pulote Tuliram Ronghang lo, Tuliram Ronghang malo pulote CEM lo. Lasi ladak abang ke longle scandal pen chenglok corruption keklem, lapen dak corruption mane hisap un-e corruption. Anta. Ador kedonai pu nanglitum komat aphan lake pi? Nelitum kipi ke nelitum non amat ke nelitum along ke ASDC aphansi pipo. Athema a-candidate mata nelitum local candidate lo. Lapen ASDC lake pining achot lapu kali. Lapen party kimi lapu chot kali. Ho 1986 pensi kevang a-party apotsi halaso ahut kachari mesen apotsi non ta mesenji pusi nelitum alangliphansi mane kipi aphansi nelitum okahai arat mate okahai PS pen abang ke nelitum support lo. Nangte ladak ex EM kini Borjan havar mate ladak labangso arong along ko-ansi nanglitum aphan nangkelang kachingthur asai amo along? Nelitum la Borjan neli abang ke Borjan la-an la-an pu abang ke neli pudam thekthe. Setame nelitum ke Longki Timung ke ningkan pining pen an ningkan 15 lo ho, ningkan 15 kejut lo. Congress ahut ningkan 10 lapen BJP ahut ningkan 5 an dam-etlo. Setame nelitum pini arni an tame tovar ave, lapen lang ave, lapen kaprek kaprek kachingthur ahin nelitum chetheklongle lang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Jasemet Rongsangti ahavar Bepari Teron lapen Longchap lapen Rongbong Lekthe, Rongthom arong asar lapen mekar atum chingrumsi pherangke amei kedopon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kapachinipon ateng ke laso havar along langroi along delong kavedet ajok rat atum lapen lo kacharli aklimsomar atum kedam kevang kachehelat penang an akesung chetongpon nanglo. Lasi majok asorkar atum pen le hai pusitame dolong nangselam pivek tha pusi kachiningripon. Asar pen chenglok amekar atum an kachingrum nangkok, press meet kepha nangkok athe ke lalo. Lasi laso delong jongsi alang haidet pen nangchepatang pute nelitum abangke alangphan kasorsar ta ave, ajat ta ave. Non ta ene ke netum ke sorsar damde laphan abangke. La laphan sorsar tu pule netum press meet ta kachepha ta kali. Seta laso Delong abang alang nanghaidet pute firstly abangke Betbari atum akar-i abangke Delong henlo. La Delong abang nangpatangpi nangpo, anke la kopipi ma hadak pen a-fund nangkele an abangke la kangbura alongsi somjai dam nangpo. Lasi la non. Lapen majok rat chari atum pen le mei meeting vang pusitame rong asar along vang-etsi rong asar ateng pensi mei dolongji pusi Rongthom arong asar atum pen pherangke athengno pachinipon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Nelitum arong Betbari arong, lasi nelitum along jitu majok asorkar setame kerap kevangji pulo tangte nelitum arong asar hem si nanghumri ra nangpi nang, nangpejir nangji. Lapen aparta meeting punon, kachingvai punon pini setame la nelitum arong asar hem si kadokave nanghumri si chingvai long nangji. Lasi nelitum kadokave kelongji an tame itum deng longpo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.